Hello, my correct people. I don bring another correct gist come for una. Hey, this one no be small thing o, my people. Hey, no be small wahala dey for everywhere o. No be small one dey again. My people, I say before I go bed, make I bring this one come for una. Make una hear am, take sleep. You understand? So I no go fit even wait till tomorrow before I go give una this correct gist, before I go download am. So welcome to BCG TV, the home of truth. If na today na be the first time wey una take dey come, dey post say una dey come subscribe for my channel, abeg. Una dey watch, dey go, dey come back. Almighty God go bless una o. Make una subscribe o, leave una comment o, my correct people. Make una leave una comment, make una subscribe, and again, make una dey always dey come dey watch my video. You understand? So my people, as I come again, I dey talk about royal home. I dey talk about Nigeria celebrity. I dey analyze video for my channel. Every now and then, now I take dey bring all correct correct gist come for this channel. My correct correct people, now make me now another one I carry come for here now. You understand? And my people, I wan tell una, I take God beg una. Whether na my voice una hear, not my voice, I beg. Make you leave your comment, watch your video, forget wetin dem write for motor, and make you enter motor. You no go eat my voice now. You understand? Na me bring, I bring video for there, they talk, and I put am for my channel. So whether it is my voice, it's not my voice, my people, make una listen to the video. You understand? Listen to am. No be one person. I get people wey dey follow me, dey do something, but they no be firewood. So make una like, make una share am. So my correct people, I don carry another one come. I dey thank una first. Those one dey come subscribe to my channel, and those one wey dey pray for me, those one dey come dey watch, dey leave better better comment for me. I no take una for granted o. My people, as I dey my own now, I kuku hear another gist wey dem carry come. As I hear this gist o, now I say, hey o, this gist no be small thing, no be small gist o, my people. The gist, una go shock. This one now go shock, shockalize una. Una go open mouth, the mouth no go gree close. Say, eh, na so life be. So the thing dey very very heavy. We hear say Mariam and im mama dey cry say Queen Naomi name e still dey roll for internet. Say dem be think say the name by this time e go don close. Na im make am by all means dem dey try make I vex, make I for keep quiet. No, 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 no. I no fit vex keep quiet, my people. You understand me? I go talk because so far I no talk wetin, I no go dey insult people, but I be blogger. Anything wey I see for ground or anything wey dem bring come for my notice, na me I dey shook mouth put. I no dey go dey steal, I no dey go people inside house go dey carry gist dey come. Na gist wey dem bring come for my notice now I dey talk. My correct people, e say Queen Naomi name still dey run. E say e go find by all means say make e take put Queen Naomi down by all means. Na Queen Naomi enemy, no be Queen Naomi. You understand? E say by all means dem go find, dem dey find by all means wey dem go take run her enemy. You understand me? So una know say child of God, that one no go dey possible. Person wey God don bless, we no, who wan curse am? Nobody. So my correct correct people, as I see this one now, because no be small bitterness, small vex na dem dey vex for Queen Naomi right now, Mariam and im mama. As I just hear this one now, since morning now I hear this one o. You understand? Because Mariam mama dey vex for the Ooni of Ife. You know why? Because im friends dem dey make jest of her. Say under 24 hours na im Ooni of Ife take marry. When he don marry Mariam, he come go marry another woman. After another woman, he marry again. Under 1 month, he marry how many wife? Now I come talk say, sure, shey na Queen Naomi na im cause am? Wetin concern Agbero with overload now, my correct people? Na Queen Naomi cause am? Na your pikin na im like there na, abi? No be your pikin wan, e dey find fame dey go. E use the money buy wetin suit am, use the money buy love, and e dey there. So wetin come concern Agbero with overload? When e come be say na Queen Naomi na una come dey find where. And I come dey hear again, my people, dem say Mariam get voice note for hand. So my correct people, I still dey wait for the voice note. Dem say there is voice note wey e take dey threaten the king. You understand? Because dem really vex for the king well well o. So my correct people, that one I tell una say before Olojo feast, say Mariam dey sick. Yeah, true true, Mariam dey sick. Olojo feast don pass, but because of some people wey dey daft, na im make me come to still dey talk am. I never wan dey mention Dubai. I no mention Dubai. Na Turkey na I talk, and na Turkey na im for go comot fat comot for belle, because Mariam na fat person. Mariam fat well well. So the belle till today, the belle dey disturb Mariam. Na im dey make Mariam dey do dwe dwe dwe. And Mariam get high blood pressure. Dem no dey use sickness dey laugh person. Anybody can get high blood pressure these days. It's very very common. Even some children dey get am. And you understand me? They get high blood pressure. You understand? But like this one now, wey dey happen so, e no fit be say e cannot stop her from having high blood pressure because it is too much. Una see the way Mariam look that day now. As e stand, una no see as e look. Mariam look like somebody wey dey happy. E smile. No, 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 no. Mariam is not smiling. He's not laughing with the king. He's not laughing. So people wey dey say, "Ah, I say the king and Mariam dey quarrel." Yes, they dey quarrel. They dey quarrel. Even im mama, every gbege na im dey. The king and Mariam mama, they get every serious gbege. So my correct people, ah, I no go dey lie for una now. As I hear this one, and I say make I come tell una, because e say Ooni of Ife say e go build mosque. He build mosque for Mariam. At the end of the day, Ooni of Ife no build mosque. So that thing na im dey cause every wahala now. You understand? Building of mosque na im be the wahala. As e go, this is so Turkey. Dem dey quarrel o. You know dey, I say Turkey, Brazil. Quarrel dey ground gan. You understand me? So my people, I say make I leave una here. Tomorrow we go start, we go finish am. Abeg make una share, like the video, leave your own comment. God bless una.